Obokai doino Purnima Boroto Tongjamani, Bosarpati Oba Haiki Tongjago, Getabo Porosarina Bagai Tiarong Lajak, Tiruk Tabo Purmi Tongonong Bagai, Taibo Naitungdi, Soisak, Joton Horkaham, Gayang Tini, Dono Purnima Boroto Tomani Kisam Bolo, Tobi Pinai, Nong Bagai, Parenzi, Paitak or Naitungdi, Taibo Nong Bagai, Bolok Ham Tobanan Bagai, Stakane, Porosarina Bagai Tiar Kaitongo. Porosari tongo tabok porosarina bagai tabung joton jogale tongo turuk furin tongo taibo skip khaya karen nai tongdi tabok tiarong nai tongo tabung no jogale tongo taibo kaham nung nai soisang nai tongdi tabok khai tiar khai pe tabok nungo mom dukatero sogoi tabok khulumna nai tongo khulumi tongo tabok khai mate khulum tongo mate khulum pe tabok jojai nai jojai pe khai tabok tai tikhalai nai takta bana bol banayo bol phalna baga bor bol phal jana bor puja na maniyo puja ro jago doino Purnima Boroto Tong nai jago gar phalna baga no aki Bosarpati di phal ta puja ro jak puja khai bosor waisa mang masini Purnima go Doni Purnima Boroto rogo hingkai agini borok hingkai takhum tanai tongo hingkai tabok hingkai agini borok haike takhum talia sin solaro laikha hingkai obokai kaisa Doni Purnima Boroto ro manang kaisa je tangai chanani rom hingkai ma tongo tongman khaiba tongpile thia sagni a jodi tongmali hingkai 3 bosor kai maya karo hingkai jodi tongman khaiba nung thia sagni toin thandi obo hingkai kaisa Chini chala ruwa basa butu je nukhung mairang mal mata ai unuti khainai Doni Purnima Boroto Narayon khai ijangki filni obokai je bor bimano nini chalani bagoi basan bagoi upayongnani hingkai nukhung mairang mal matan ba upayongna hingkai Doni Purnima Boroto rona nango wahi noi maro layo Posar chatha posar chala nai ta kur ba Sana kuai bak kuai kururan hingga cái này nó gọi cái gì phải năm nè cái này nó gọi ta cái kalja